Hello, DVC nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Mei ni 15 tiang thawng kan theih khawhmi ka rak chim lai. Chin ramkulh khualipi Hakha ah zan chuah lo ding nawl chuahmi cu a caan rem in May ni 15 ah Hakha penguk zung nih a thar a chuah. April thla ni 28 thawk in zan suimilam 10 in zinglei 4 tiang leng chuah lo ding in nawl a chuahmi cu May ni 15 ah zan suimilam 12 in zinglei 4 tiang leng chuah lo ding in a remh ṭhan. Hakha penguk zung nih Hakha ah COVID-19 zawtnak an ngeih le ngeih lo zohchungnak hmun ah chiahmi hna caah dinti a hlut hna. Hakha College sianginn ah chiahmi minung 51 caah dinti a hlut hna pinah thazaang peknak le a dangdang a chambaumi zohfelnak a tuah tiah thawng kan theih. Nahtahlah sianginn ah chiahmi hna ni 21 a tling cangmi minung pariat cu Chin ramkulh cozah nih bawmhnak a pekmi tangka le ngandamnak zung nih chuahmi ang ngan a dam ko timi langhternak ca an pek hna i anmah le umnak inn cio ah lengchuah rih lo ding in an chiah ṭhan hna lai tiah kan theih. Chin ramkulh biaceih zung cu Hakha khuathar ah sak cuahmah lio a si. Chin ramkulh biaceih zung cu RC dot thum in sak cuahmah lio a si i Pyithawngsu budget in nuai 50 le nuai 7 leng in an sak cuahmah. Nihin tiang ah zatuak 25 an lim cang tiah sakremhnak zung Deputy Director Daw E Khim Moon nih a chim. Hi zung an sak cuahmahmi cu a sau pe 120 le a tung pe 140 in an sak cuahmah liomi a si. Innkhan cu khan 20 le khan khat in dal an timh i thonghnih kum 20 chungah lim ding in timhlamnak an ngei tiah thawng kan theih. Palawa peng Kaladan hleidonhmi an lim cang nain an zul ngam rih lo tiah thawng kan theih. Hi hleidonhmi cu Palawa khua in Rakhine ramkulh Kyauktaw khua pehtlaihnak, Matupi khua pehtlaihnak ah a biapi ngaimi hlei pakhat a si. Asinain kahdohnak a um peng rih caah hlei a zul ngammi hohmanh an um rih lo tiah Palawa khuami sinin thawng kan theih. Palawa khuami pakhat nih hlei donhmi hi kal khawh le hman khawh a si cang nain khuami ahohmanh nih an zul ngam rih lo. Atu lio cu kahdohnak a um pah lengmang caah kan zulh ngam lonak a si tiah a chim. Hi kong he pehtlai in Chin ramkulh chimphuannak nawlngeitu Minister Pu Su That nih hi hlei donhmi hi zatuak 95 lim a si cang. Asinain meithal le bomb puah thawng a um lengmang rih caah khuami nih an zul ngam rih lo. Mizaw phortu motor lawng thantar a rangmi an bunh i an kal kho. Cu hmanh cu kalpi lo awk a ṭhat lo caah an kalpimi a si tiah a chim. Hi hlei donhmi cu tangka nuai 20 le nuai 7 dih in an donhmi a si i zatuak ah 95 cu an lim cang. A tangmi tlawmte ṭuan ding cu kahdohnak ṭih ruangah rianṭuantu an zam dih tiah Chin World nih a ṭial. Zophei Youth Organization ZPYO nih Zophei tlang chungah COVID-19 runvennak catar le khuakip cawlcangh ning zohfelnak an tuah. Zophei Youth Organization ZPYO hruainak in Zophei tlang khua 21 ah COVID-19 runvennak vinal ca an tar i khuakip mino an cawlcangh ning zohfelnak le thazaang peknak cu May ni 14 in an tuah tiah thawng kan theih. Hi khualtlawn i ca va tar dingin group pathum an i ṭhen i khuakhat ah vinai pathum cio an tarpiak hna. Hi catar ah COVID-19 runven ningcang le cozah lei nih nawlchuahmi paohpaoh an telh tiah thawng kan theih. Hi kong he pehtlai in ZPYO President Salai Jem nih atu kan cawlcanghnak ah tangka thazaang in a kan bawmchantu Zophei Family Network of America ZFA cungah kan i lawm. Hi kan cawlcanghnak hi a donghnak a si lo. Kan ti khawh tawk hi zawtnak khamh ding in rianṭuan kan i tim. Zophei tlang kan humhimnak ding ah khuakip mino zong nih anmah le khua cio in ṭuanvo an lak i nihin tiang an cawlcangh ning zoh tikah lung a hmui ngai. Hi hnu zong ah teimak in kan cawlcang lai tiah DVC ah a chim. Thantlang peng Zophei tlang nih khuakip ah luhchuahnak kei an tuah dih i khuachung ah ahohmanh an riahter hna lo. Thantlang peng Zophei tlang khua 21 nih anmah le khua cio khua luhchuahnak hmunkip ah kei an chiah dih i khualtlawng pawl ahohmanh khuachung ah an riahter hna lo tiah thawng kan theih. Hi khualuh chuahnak an phihmi kong ah khuakip nih committee an ser dih i khuakip nih anmah le khua ca cio ah nawl an chuah. Cu nawl a buarmi cu dantatnak an khiahmi ning in dan an tat hna tiah thawng kan theih. Ting kan chiahmi hna hi kanmah khua hi khuate lei khuahriang deuh cu kan va si. A ngaingai ti ahcun Kawl lei i a rami deuh hi cu an tlawm deuh. Cu si caah hin Hakha le Thantlang, Falam lei i a rat rami hi kan ṭih bik ko hna kanmah khuate lei pawl nih cun. Mah caah cun Hakha lei i a rami hna i. 20,000 cu tu hi kan chiah lengmang mi cu an si. Kanmah zephai bia in dongli kha kan chiah cang hna i mah dongli hi anmah duhning deuh kha kan hal hna i kanmah khuate ti ahcun a hmunhma ṭha deuhmi le ai rem deuhmi hmunhma kha kan ngei ti lo caah hin dong hnih kha anmah nih nel lo le hi siseh si deuh seh law ti kha an duh caah nel ah hin dong hnih kha kan co hna. Hi dantat ning cu khuakip in aa dang cio i Zephai khua cu nawl a buarmi tangka 10,000 dan an tat hna pinah home quarantine an chiah hna tiah khuami sinin thawng kan theih. Tun kan chiahmi hna hi riahcaw kan rih hna, mah cun umkheng kan rimh hna, mah cun puan ihphah kan rin dih hna. Mah cun a chiahnak inn hi inn thum kan sak. Ka ti cun ni 21 chung kan chiah hna. Mah zulhphung kan tuahmi hi kha a zulh lomi cu khua vai kan khua bak in kan in chuah hna la tiin kan tuah ko hna. An ṭialmi paoh kha ahohmanh nih kan zum la lo. Kanmah committee le kanmah ochohzi le kain kaihmu ti i kan hlet tikah hihi cu a hmaan ko timi tu hi kan zumh hna la ahohmanh thinphang in um hlah u tiin kanmah nih khan kan chahmi kha si. Atu bantuk in an cawlcanghnak ah khuakip mino le khuabawi i bawm in biatak tein an cawlcang hna. Mino cawlcanghnak an ngeih le ngeih lo Zophei Youth Organization nih zohfelnak a ngeih hna i mino tampi an cawlcang cio hna tiah ZPYO hruaitu Salai Jem Neih Thang nih DVC ah a chim. Tin kan chimmi hna cu Ekhim te khan committee ah khan an chung le nih an kan pek i kanmah nih khan kan i pek hna. Cun leng ah nan chuak lai lo kan ti. Cun ni 25 tlin hnu khan kan thlah ṭhan hna. Phung ning in kei bo hlah u, mah cu mah cun ti u kan ti ning in a duh lomi khi cu tingkhat dan tat siseh kan ti hna, tingkhat in dan kan tat hna. Zophei tlang hi khua 21 an um. Cu khua hna cu Kuhchah, Congthia, Phaikhua, Hmawngtlang, Leitakbi, Leitak Zipi, Leitak Khuahlun, Aibur, Hriphi E, Hriphi B, Vawngtu, Tluangram E, Tluangram B, Zephai E, Zephai B, Zabung, Hlamphei, Khuabung E, Khuabung B, Lawngtlai le Ngalang khua hna an si. COVID-19 zawtnak hrik an hmuh hmasa biknak Tedim peng Kaptel khua cu lockdown tuah ti lo ding in May ni 15 ah Chin ramkulh cozah nih nawl an chuah. Hi kong he pehtlai in Chin ramkulh chimphuannak nawlngeitu Minister Pu Su Htet nih Kaptel khua cu lockdown an tuah caah rianṭuan khawh a si lo. Lo le leihmun ah kal khawh a si ti lo caah harnak an tong ngai i Pi Thawng Su ah ramkulh cozah nih lockdown tuah ti lo ding in nawlnak kan tuah. Rampi ngandamnak zung nih Lockdown tuah cu hrawh ding in an hnatlaknak he lockdown tuahmi cu kan hrawhnak a si tiah a chim. Ramchung thawng ka rak chim lai. Taluk ram ah Myanmar rammi thongtla minung 175 cu May ni 15 ah Myanmar ram chungah an rak lut cang. Kawhtawng ramri in a rak lut i an ngandamnak cheknak an tuah hna hnu in ramchung luhnak nawl an pek hna. Hi a rak tlungmi hna hi anmah le khua cio ah zawtnak hrik an ngeih le ngeih lo zohchungnak hmun ah ni 21 chung chia an si lai tiah Kawhtawng khua ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. AA hriamthlai pu le cozah ralkap kahdohnak ruangah Chin ramkulh le Rakhine ramkulh chungah April thla in May ni 12 tiangah minung 47 an thi cang i minung 89 hliamhma an pu tiah thawng kan theih. A nai bik in May ni 11 ah Cohdaw peng kahdohnak ah minung pathum hliamhma an pu. May ni 11 Buti Tawng peng kahdohnak ruangah khuami minung pahnih an thi i pakhat hliamhma a pu. May ni 12 Palawa peng kahdohnak ah Khuami minung pakhat hliamhma a pu. May thla nikhat in nihra tiangah minung pakhat a rak thi i minung paruk hliamhma an tuar. April thla chungah khuami minung 44 an rak thi i minung 78 hliamhma an rak tuar tiah RFA nih a ṭial. Rohingya hartong umnak camp ah COVID-19 zawtnak hrik a ngeimi minung pahnih an hmuh. Bangladesh ram Rohingya ralzaam umnak camp chungah COVID-19 zawtnak hrik a ngeimi minung pahnih hmuh an si tiah Bangladesh ram cozah nih May ni 14 ah a thanh. Hi zawtnak hrik a ngeimi pahnih lakah pakhat hi Myanmar ram in a rak tlimi a si tiah UNHCR i Bangladesh ram kong chimphuannak nawlngeitu Louis Donovan nih a chim. Hi hartong hna an umnak hmun hi minung 40,000 a bu in an um caah thinphang ngai a si. Thawngpang thanh khawhnak dingah internet line zong honpiak an hau cang. Nihin tiangah COVID-19 zawtnak khamnak dingah a herhhaimi tete kan kuat peng ko hna. Asinain zawtnak a ngeimi an um cang caah minung 250 tlummi zawtnak an ngeih le ngeih lo zohchunnak hmun center pakhat sakpiak an herh tiah Donovan nih a chim. Myanmar ramchung khuapi tam deuh ah zan chuah lo ding nawl chuahmi cu suimilam 10 in si loin suimilam 12 in 4 tiang an ṭhumh dih nain Yangon ramṭhen belte ahcun a hlan nawl chuah ning in a si rih ko lai tiah Yangon ramṭhen Social Affairs Minister U Nai Ngan Lin nih a chim. Naypyidaw, Ayeyarwady ramṭhen le Mandalay ramṭhen tibantuk zongah suimilam 10 si ti loin suimilam 12 in zinglei suimilam 4 tiang lengchuah lo dingin nawl an chuah tiah RFA nih a ṭial. Myanmar ram le Gambia ram kar ICJ i tazacuainak kongah Myanmar ram lei nih a voikhatnak report ca cu May ni 23 ah ICJ sinah pek ding a um tiah Myanmar ram ramleng lei zung Director U Chen E nih a chim. ICJ ah Gambia ram nih Myanmar ram cu miphun cihmih a timh tiah taza a rak cuai i ICJ nih cu tazacuaimi kongah caan karlak ah zohchungnak le hlathlainak tuah dingin a voikhatnak biaceih lio ah nawl a rak chuah i thlali dan ah a voikhat report ca nan chiah lai a rak ti caah atutan ah report ca chiah an timh hi a si tiah BBC nih a ṭial. Myanmar ram tanghra sungun result cu June thla chungah a chuak lai. Myanmar ram tanghra sungun result cu June thla chungah a chuak lai tiah fimcawnnak zung nih May ni 15 ah thawngthanhnak an tuah. Tanghra camipuai phitmi cu May thla thawk tiangah an check rih lo nain thonghnih kum 20, thonghnih 21 Myanmar ram cacawn kum cu July thla in thawk ding a si caah atu bantukin June thla chungah sungawn chuak ding in an timhlamh hi a si. Tukum Chin ramkulh tanghra camipuai a phimi minung 14,000 leng an si. Nikum nakin 4,000 leng an tam deuh tiah kan theih. May thla ni 31 tiang mibu in tonnak le puai tuah lo ding in Myanmar cozah nih nawl a chuah. Myanmar ram COVID-19 runvennak caah tiin May ni 31 tiang mibu tonnak le puai tibantuk tuah lo ding in nawl an chuah tiah kan theih. Mibu tonnak le puai tibantuk cu April ni 26 in May ni 15 tiang tuah lo ding in nawl an rak chuahmi a si nain Myanmar ram ah COVID-19 zawtnak hrik a ngeimi an dam dih lo caah atu bantuk in cozah nih ni caan a chap hi a si. May thla ni 14 tiang ah Myanmar ram ah COVID-19 zawtnak in a dammi minung 84 an si cang tiah Myanmar ram ngandamnak zung nih an thanh. Kalaymyo COVID-19 zawtnak hrik a ngeimi minung pathum an dam cang. Kalaymyo COVID-19 zawtnak hrik a ngeimi case 115 kum 19 motor mawngtu, case 116 kum 17 pa le case 117 kum 10 nu minung pathum cu voihnih tiang an check hna nak ah negative an si. May ni 15 zingka ah sii-inn in an chuak cang. Sizung in an chuah hnu ah ni 14 chung inn ah quarantine in an um rih lai tiah kan theih. Kalaymyo ah COVID-19 zawtnak hrik a ngeimi minung pahnih an tang rih. Hi hna pahnih zong voikhat an check hna nak ah negative an si. A voihnihnak phichuak result an hngah lio a si. Kalaymyo innleng chuah khawhnak cozah nih nawl a pek cang hna. Kalaymyo khuapi COVID-19 runvennak caah innleng chuak lo ding in cozah nih nawl a rak chuah nain May ni 15 in innleng chuah khawh a si cang tiah cozah nih thawngthanhnak a tuah. Atu bantuk nawl a chuahnak cu COVID-19 zawtnak hrik a ngeimi hna an dam hnu le zawtnak hrik a karh ti lo hnu in nawl an chuahmi a si. Asinain mibu tonnak le puai tibantuk cu tuah a si rih lai lo. Minung kan herhmi eidin dawr, bazaar tibantuk cu hon khawh a si cang tiah kan theih. COVID-19 ruangah India um Chinmi harsatnak an tong. COVID-19 runvennak caah tuahmi lockdown ruangah New Delhi ah ummi Chinmi harsatnak an tong tiah theih a si. Harsatnak kan tuarmi rianṭuan khawh a si lo caah din einak in siseh a bik in inn man a kai i thlakhat ca lawng si loin thlathum ca tiang in inn ngeitu hna nih hal kan si caah lungrethei in kan um tiah Delhi um Chinmi hruaitu pakhat nih a chim. India ram khualipi Delhi ah a ummi Chinmi nih inn a hlanmi hi Ruby thong sarih in thong hra kar an si hna. COVID-19 runvennak caah tuahmi lockdown ruangah rianṭuan khawh a si lo caah atu bantukin harsatnak an ton hi a si tiah kan theih. အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ BCTS Theological Seminary ကနေအားလုံးကိုလှိုက်လှိုက်လေးလေးကြိုဆိုပါရစေကျွန်တော်ကအကျောင်းအုပ်ဆရာကြီးဖြစ်ပါတယ်2020 2021ပညာသင်နှစ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကျောင်းတော်ကြီးကနေကျောင်းသူကျောင်းသားဟောင်းများကျောင်းလာတက်မဲ့ကျောင်းသူကျောင်းသားတင်များအတွက်တည်တင်တည်ထိုက်တဲ့အရာလေးကိုကျွန်တော်ဒီကနေပြောပေးချင်ပါတယ်နားထောင်ပေးကြဖို့ရန်အားလုံးယေရှုနာမ၌ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ကျောင်းတော်ကြီးကနေနေအသီးသီးမှာရောက်ရှိနေတဲ့ကျောင်းသူကျောင်းသားဟောင်းများအားလုံးကိုလေဒီကနေတတိယကျောင်းကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့လက်ရှိပညာရှိဖို့နေတဲ့ကျောင်းသူကျောင်းသားများအားလုံးလေးပဲဒီနှစ်ဟာဆိုရင်ခါတိုင်းနှစ်နဲ့မတူပဲကျွန်တော်တို့ကျောင်းဖွင့်တာနည်းနည်းနောက်ကျမှာဖြစ်ပါတယ်ကျောင်းသူကျောင်းသားဟောင်းများအားလုံးကိုကျွန်တော်တို့ဒီကနေတတိယကျောင်းကျွန်တော်ပြောချင်တယ်အားလုံးအတွက်လေကျွန်တော်တို့ကဆက်လက်ပြီးတော့မှဆုတောင်းပေးနေပါတယ်အင်မှာနေကြပါကျမ်းမာအောင်နေကြပါမိမိတင်ကြားရှိဖို့နေတဲ့ပညာရက်များကိုလေဆက်လက် study လုပ်ကြဖို့ရန်ဒီကနေမေတ္တာရက်ခံခြင်းတယ်အထူးသဖြင့်မြန်မာနိုင်ငံတော်ကြီးအတွက်လေအားလုံးတရိယာဆုတောင်းပေးဖို့ကျွန်တော်ဒီကနေမှာချင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံတော်အတိုင်ပင်ခံပုဂ္ဂိုလ်တောင်ဆက်စုကြည်အပါအဝင်နိုင်ငံတော်သမ္မတများနိုင်ငံခေါင်းဆောင်များအတွက်ဆက်လက်ပြီးတော့မှဆုတောင်းပေးဖို့ကျွန်တော်ဒီကနေတိုက်တွန်းနှိုးဆော်ချင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံတော်ထဲမှာအထူးသဖြင့်ကျန်းမာရေးဝန်ထမ်းများအားလုံးအတွက်လေဆက်လက်ပြီးတော့မှတရိယာဆုတောင်းပေးကြဖို့ရန်ကျွန်တော်ခွန်အားပေးချင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့အသင်းတော်အသီးသီးကျွန်တော်တို့နေတဲ့ရက်ရွာအသီးသီးမှာမိမိတက်နိုင်တယ်လို့ပါဝင်ကြဖို့ခွန်အားထုတ်ကြဖို့အားပေးကြဖို့အားလုံးကိုဒီကနေတိုက်တွန်းနှိုးဆော်အားပေးချင်ပါတယ်ဒုတိယအချက်အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အကြောင်းတော်ကြီးဟာ COVID-19 ကပ်ရောဂါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ပုံမှန်ဇွန်လမှာဖွင့်တဲ့ဟာကျွန်တော်တို့မဖွင့်နိုင်တော့ပဲကျွန်တော်တို့ဇူလိုင်လပထမရက်ကနေဖွင့်ဖို့ရန်အတွက်ကျွန်တော်တို့ faculty board ကမနေ့ကပဲအစည်းအဝေးဆုံးဖြတ်ချက်ချခဲ့ပါတယ်ရှင်းရှင်းပြောရင်တော့တလနောက်ဆုတ်တယ်လို့ကျွန်တော်တို့ပြောလို့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့လေးတလနောက်ဆုတ်တယ်လို့ကျွန်တော်တို့ပြောရင်လေးပဲကျွန်တော်တို့နိုင်ငံတော်ကနေအကြောင်းကြားတဲ့အတိုင်းနိုင်ငံတော်ရဲ့လိုက်ညွှန်ချက်အတိုင်းကျွန်တော်တို့ကနေဆက်လက်ပြီးတော့မှသွားမှာပါဆိုတာကိုလေးကျွန်တော်ဒီကနေအားလုံးကိုပြောချင်ပါတယ်ကြံတဲ့တည်တင်တည်ထိုက်တဲ့အရာများကိုကျွန်တော်တို့ရဲ့ academic dean ကျွန်တော်တို့ရဲ့ student dean နဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ register များကနေဆက်လက်ပြီးတော့မှကျောင်းသူကျောင်းသားများစီကိုကြောင်းကြားပေးမှာဖြစ်ပါတယ်အားလုံးကိုအထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဖျားရှင်ရောက်စီတိုင်းကိုကောင်းချီးပေးပါစေ ကျွန်တော်ကတော့ Believer Church Theological Seminary ကျောင်းတော်ကြီးရဲ့ပညာရေးမှုဖြစ်ပါတယ်။ကျောင်းတော်ကြီးပြန်လည်မဖွင့်မီကာလအတွင်းဂျွန်လ10ရက်နေ့မှစတင်ပြီး online class အဖြစ်ပြုလုပ်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ BTech first year, second year, third year, final year နဲ့ MDiv စသဖြင့် class အလိုက်ပြုလုပ်သွားမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျောင်းတော်ကြီးမှရည်ရွယ်ထားသော online အချိန်ဇယားပေးပို့ပြီးမှမိမိရှိတဲ့နေရာကနေ online class ကိုပုံမှန်ပါဝင်တက်ရောက်ပေးကြပါရန်မေတ္တာရပ်ခံအပ်ပါသည် အားလုံးမင်္ဂလာပါကျွန်တော်ကတော့ Believer Church Theological Seminary ကျောင်းတော်ကြီး၏register တာဝန်ထမ်းဆောင်နေတော်သူဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ Believer Church Theological Seminary ကျောင်းတော်ကြီးမှကျောင်းသားတစ်ကျောင်းသားဟောင်းများအားလုံးနေကောင်းကျန်းမာကြပါစေကြောင်းဆုမွန်ကောင်းတောင်းပေးလိုက်ပါတယ်2020 2021ပညာသင်နှစ်အတွက် registration ကိုစတင်လက်ခံပြီးဖြစ်ပါတယ်။ကျောင်းသားတစ်ကျောင်းသားဟောင်းများအတွက်ကျောင်းတော်ကြီးဤ like page နဲ့ website မှတဆင့် application form များဖြည့်ပြီးကျောင်းအပ်လို့ရပြီဖြစ်ကြောင်းသတင်းကောင်းပါအပ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်ကတော့ Believers Church Theological Seminary ကျောင်းတော်ကြီးရဲ့စီကံထိန်ဖြစ်ပါတယ်။ကျောင်းသားကျောင်းသူများမိမိရှိတဲ့နေရာမြို့ရွာအသင်းတော်မှာတန်ဖိုးရှိသောသူအရောက်စီတိုင်းဖြစ်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်ကြိုးစားကြရအောင်။ 2020 21 ပညာသင်နှစ်အတွက်လည်းကျွန်တော်တို့ဆရာဆရာမများဖက်ကနေအကောင်းဆုံးဒီပိတ်ရက်မှာကြိုးစားအားထုတ်နေပါတယ်။လာမယ့်ပညာသင်နှစ်မှာကျောင်းသားကျောင်းသူများကောင်းမွန်စွာဖျားနှုတ်ကပတ်တော်ကိုသင်ယူနိုင်ဖို့ရန်အတွက်စာသင်ခန်းများနားနေဆောင်များကိုလည်းအကောင်းဆုံးဤပိတ်ရက်မှာကျွန်တော်တို့ပြင်ဆင်ထားပါတယ်။နောက်ဆုံးအနေနဲ့ကျွန်တော်ပြောချင်တာကတော့အရောက်စီတိုင်းကိုအရန်ကျွန်တော်တို့ကျောင်းတော်ကြီးမှဆရာဆရာမမြတ်မှတတိယကျောင်းဒီကနေပြောလိုပါတယ်။ကျွန်တော်တို့ Viber, WhatsApp, Messenger အားဖြင့်လည်းတယောက်နဲ့တယောက်စကားပြောကြရအောင်မိတ်ဖွဲ့ကြရအောင်အရောက်စီတိုင်းကိုဘုရားရှင်ကောင်းချီးပေးပါစေ။ DVC a zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A ra laimi May ni 19 zan ah kan i tong ṭhan hna lai.